Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujui je simpuah sabare bungka nan piawai naracul luruh main daun. Indak basisiak nan jo basiba, indak bab hinggo jo babateh. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak tabilang gala. Ujui sambah kana taserak kapado penonton kasadanyu. Ambil rambutan pakai galah, rambutan masak masuk ke goni. Ambo unjukkan salam jo sambah tahun juga ke ram-ram. Pai berburu mendapat ruso dijual ke pasar baso. Salamai datang di sana kasadonyo, salamai baso di channel kita. Baiklah di sana dalam video kali ini kita cuba untuk membaca pitaruah dari nantu kanan mudo. Kau dikaji-kaji mana banyak pengajaran dari orang tua dahulu untuk itu na mudo-mudo. Namun nan kaji tertulis mungkin tidak banyak, kebanyakan dari mulut ke mulut. Banyak kaji nalah ditinggalkan dari orang tua kita dahulu, tinggal kita na mudo mengarajokan nolai. Banyak fituah dan pesan-pesan tentang ba'a menjalani hidup hanya disampaikan dari mulut ke mulut. Sementara itu anak-anak kini kok agak menengah urusan dengan menengah ko. Sekadarnya kini ada fituah nan cuba dibacakan dalam video ko. Tujuan ko mungkin lain terbaca bisa diambil jadi pelajaran. Kontuang lain ke sampai juo. Mari langsung kita cuba membacakan pantunnya di sana. Indak batanggang bahabi minyak, dak basiang bahabi hari. Namuah batanyo rajin menyimak, kalau baraja sepenuh hati. Artinya dalam makna pantun tadi, kita diminta untuk mengurangi kerajonan sio-sio, lalai, pamaleh, sarato bamanjo-manjo. Rajin menyimak, jo baraja, jo atinan ikhlas. Selanjutnya pantunnya adalah jika bakato di bawah-bawah, kok nyoman nyawa di ilie-ilie, indaknya suku mahajan tua, bakato sopan indak mengisi. Artinya sifat rendah hati, indak tinggi ruuk padu galeh, indak menggadang, indak sombong, baso sederhananya. Selanjutnya pandai menggantang air laut, pandai menyalam dalam bumi, tahu dirantiang kaman cucuak, pandai mengaji baso-basi, tahu didahan kamaimpo, tahu diratak sabalun lapuak, bujang arih ram bijaksana. Maknanya mengerti jo kondisi, tahu manan kamahambe, mana akan menjadi rintangan, pandai mengukui keadaan. Selanjutnya indak mengecek bahati kusui, muko nan janiah ditampakkan, walau harimau di dalam parui, kambiang yuonan dikeluarkan. Makna dari pantun tersebut adalah baramah tamah. Kalau pun menguruk bana di hati menceliak lawan ngecek atau tidak suku ju orang yang diadokan, sekiranya tetap mau tamukan sifat jo sikap naramah. Bujang Minang si bujang ramah, tak dan ki jo tinggi hati, galak manis kucing dan murah, disayang orang sanagari. Ba'a kita bersikap ramah, indah, tinggi hati atau sombong, supaya sayang dan senang orang mencaliak perangai kita. Pandai mauleh rumin putih, tahu dibayang kata tibo, tinggi teratik jo mujili, paga adek benteng pusako. Itu
iko maknanya bahas payo labiah PK. Kalau dalam berdiskusi, kalau dalam bermusyawarah, mungkin adonan ketika menyampaikan pendapat dalam jo batarati indah langsung menyanggah kalau indah suko. Hati lapang paham tak sampai, pandai menimbang jo manaka, walau batenggang dina rumi indah berkisah dina bana. Apapun kondisi yang sedang kita hadapi, kita harus tetap berpacik karena benar. Indah berubah dan terpengaruh dek karena orang lain. Dinan dalam tak bergelombang, dinan dangkanya tak beria, disakti idui indah tak gamang, karena kuasanya meminta. Untuk naiko kita supaya kita selalu tabah dan tawakal serta sabar menjalani hidup. Mental disikap nan kareh menjalani kehidupan tu. Kalau baragiah jo membari indak maharok balih jaso, jariah nan indak di kandang lai biar nan satu menilai. Intinya ikhlas dalam menolong baragiah ke orang lain. Imannya tagwah pendirian ba istiqamah ba tauhid pulo dek kawan-kawan jadi panutan lan kampung sayang kasedonyo. Jika bakato indak menyinggung kok bapambari jiwa rendah hati jadi panutan de orang banyak sumara orang sanagari. Allah tatuah di ranah Minang, bujang Minang yang orang bijaksana menyinggung orang inyo bapantang apolai gadang dan kamalendo. Ikolah orang nan dicari masyarakat, hablum minan nas, hablum minallah, nan ranca. Indak barajo ke hati surang, basutan kamato inyo tido, kayo tampe rambat tenggang, jadiak kabake rambat tenyo. Ibarat baringin di tengah padang, urek tahujam kapalito, akanyo tuai baurek tunggang, panuahlah bumi di rumpunyo. Bapucuak cewang kaudaro tinggi mengapai awan biru. Ureknya sampai baselo jadi pedoman musafir lalu. Sungguh batang tinggi menjulang tapi tingginya menawangi dahan narampak kabaran tuang. Jikalau paneh kabapayong panji tak pakai dalam pergaulan masyarakat menjadi orang nan di paretongan di lingkungan berkontribusi dalam kehidupan. Dek gampo indak daruntuakan tak kanyu tumbang dek limbubu, dek badai indak tahu liangkan konon lah goyang dek angin lalu. Jadilah orang yang punya prinsip berpendirian tagwah, tentunya tagwah di nambana. Itulah pituah pantun dari orang tua-tua kita dahulu untuk menjadi pedoman bagi kita namun mudah dalam menjalani kehidupan nangko. Mungkin untuk video kali itu pantun untuk sementara. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Di video selanjutnya akan kita sambung. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.